Okey, dalam melakukan forward roll, terdapat kesalahan-kesalahan yang biasa dilakukan. Antara kesalahan yang pertama, menggunakan kepala sebagai tumpuan. Maksudnya di sini para gimnastik diorang menggunakan bahagian atas kepala sebagai tumpuan. Jadi ini adalah salah satu teknik yang salah untuk melakukan forward roll. Yang kedua, tangan ditarik terlalu cepat. Maksudnya bila dia begini, dia akan tarik terlalu cepat. So kita punya tumpuan untuk tangan hilang. Jadi kekuatan tangan kita hilang. Kita akan menggunakan seluruhan di bahagian kepala. Yang ketiga, tangan kita terlalu lebar. Maksudnya kebiasaan kita akan tangan kita seluas bahu, dan bila kesalahan dilakukan tangan terlalu lebar keluar, dan yang keempat, tangan pula terlalu rapat ke dalam. Jadi ini mengakibat kita punya tumpuan untuk tangan melakukan forward roll tidak dapat. Daya pada tangan kita tidak dapat menolak badan kita untuk melakukan forward roll. Itu antara beberapa kesalahan yang sering dilakukan ketika melakukan forward roll. Okey, seterusnya kesalahan yang biasa dilakukan apabila melakukan pusingan belakang ataupun backward roll. Okey, kesalahan yang pertama, tangan terlalu jauh ke belakang. Maksudnya tangan kita kebiasaan akan begini untuk melakukan pusingan belakang. Tapi kesalahan yang biasa orang lakukan, tangan mereka terlalu ke belakang macam ini. So tumpuan ataupun keseimbangan pada tangan kita sudah hilang. So kita punya tangan boleh menandakan cedera kepada tangan, terselia ataupun bengkak pada kita punya bahagian siku. Yang kedua, badan tidak seimbang. Ketika melakukan backward roll, badan kita tidak seimbang, maksudnya terlalu ke belakang ataupun terlalu ke depan. So apabila terlalu ke depan, daya untuk kita melakukan back roll sangat berat, oleh kerana kita punya bebanan badan terlalu ke depan. Apabila kita punya badan terlalu ke belakang pula, dia menjadikan kita terlalu cepat untuk jatuh dan tidak dapat melakukan gulingan. Kita punya daya terlalu tertumpu kepada bahagian belakang badan kita. Yang ketiga, kita punya tangan ni tidak kuat. So bila kita punya tangan tumpuan tidak kuat untuk menahan kita apabila kita melakukan backward roll, dia akan jadi pusingan belakang tidak akan jadi. Pusingan belakang tidak akan jadi sebab tiada daya tolakan daripada kita punya tangan. Yang ketiga, tidak tak. Tak dilakukan apabila seorang melakukan gimnastik atau forward roll. Tak mesti dilakukan seperti begini. Dia kena tunduk. Seorang gimnas dia kena tunduk untuk melakukan forward roll ataupun backward roll. So dia kena melakukan begini dan melakukan forward ataupun backward roll. Apabila tidak tak, itu yang menyebabkan kita kebiasaan menggunakan, apabila melakukan forward roll kita akan melakukan bahagian kepala. Apabila melakukan backward roll kita akan menggunakan juga bahagian kepala. So kita kena tak untuk menggunakan pergulingan belakang ataupun pergulingan ke depan.
Oke, kesalahan yang biasa dilakukan apabila melakukan headstand ataupun dirian kepala. Yang pertama, tumpuan tangan kita ini dia terlalu rapat dengan kepala. Maksudnya bila kita melakukan tunduk, kita punya tangan ini terlalu rapat dengan kepala. So apabila terlalu rapat dengan kepala, daya akan kurang, daya tolakan kurang, menyebabkan keseimbangan sukar didapat, sukar dicapai sebab terlalu rapat dengan kita punya kepala. Dan yang kedua, apabila kesalahan yang kedua apabila tangan terlalu jauh, maksudnya terlalu terbuka luas sehingga bebanan terlalu jauh untuk kita mencapai titik keseimbangan. Itu antara kesalahan yang kedua apabila melakukan headstand. Yang ketiga, badan tidak seimbang. Apabila kita punya badan tidak seimbang, kita akan kemungkinan besar kita akan headstand tidak akan menjadi, iaitu kita tidak akan melakukan headstand yang lurus dengan kaki yang lurus. Kemungkinan besar kita akan jatuh ke depan, ataupun bila kita melakukan dirian kaki, apabila kita punya badan tidak seimbang, dia akan jatuh ke belakang. So itu antara kesalahan yang sering dilakukanlah dalam melakukan headstand ataupun dirian kepala. Kesalahan yang biasa dilakukan dalam melakukan putaran roda. Yang pertama, tangan terlalu jauh dan ataupun tangan terlalu terbuka. Maksudnya kita punya tangan ni dia terlalu terbuka. Apabila terlalu terbuka, keluasan badan akan menjadi luas dan daya pada tangan tidak kuat, sebab apabila kita tangan terlalu jauh, kita hendak memindahkan bebanan daya daripada kaki kiri ke kaki kanan terlalu jauh, dia tidak dapat memberi keseimbangan dan putaran roda tidak akan berlaku. Sama juga apabila tangan terlalu rapat dengan kepala, pusingan tidak dapat dilakukan sebab kekurangan daya. Tangan kita tidak dapat menampung kita punya daya bebanan badan untuk kita melakukan putaran roda. Itu antara kesalahan yang sering dilakukanlah apabila melakukan putaran roda.